A kāti, tēnā rā koutou e ngā reo, e ngā mana, e ngā waka o te motu, kua huri mai nei anō ō koutou kanohi ki runga i a mātou i tēnei hāora, tēnei ka mihi atu ki a koutou, ā, ka tangihia hoki ō tātou tini mate. Koutou te hunga i mau i te kākahu taratara i ngā wiki tata nei, nā koutou i tangi, nā tātou i tangi. Ā, ko te kākahu rā tēnei i mahū mai i ō tātou mātua tūpuna, mahi nei i tāna nei mahi, Rērere haere, nā, ko koutou i tēnā rā, i tēnā rā, ko wai rainei āpōpō. Nō reira, haere koutou e ngā mate, ā, tukuna koutou kia hoki atu ki te kāinga tūturu i runga i te rangimārie, ā, huri noa tātou te kanohi ora, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huhui mai anō tātou. Kia ora. Ā, kia ora mai anō rā e tātou mā, ā, hono, ko huhui mai anō tātou konei, kua hakamine mai anō tātou konei i tēnei wiki, me taku hari, nā te mea, taku whakarongo ki ā tātou kōrero i ngā marama kua pahure nei i te tīmatanga mai, hanga tapepa tonu ana te ārero. Engari, ka tae mai ki tēnei pito, oh, tata tonu, e, me whawhai koe ki, me whawhai kē tātou, e, e, mā wai, e, ko wai hei kaikōrero i tēnā wā, i tēnā wā. Ki taku hoki au ētahi karapu mekemeke i muri nei, anei ka haere te tika ka whakamau ai i ō tātou ringaringa. He mea pai tērā, pai te rere haere o ngā kōrero i waenganui i a tātou. Kia ahatia, ko te kaupapa tuatahi hei kōmirimiri mā tātou e pēnei ana. E rima mātou ngā tamariki a ō mātou mātua, ā, ko mate a Pāpā, ko Māmā e ora nei. Kaha ia ki te kōrero mō te tuku i ana taonga ki a wai mā i muri i a ia, ō, korekore. Ēngari ka kōrero au ki a ia me tuhi rawa, e, i mua i te aroaro o te rōia, kua rikarika, hei tāna hara tēnā i te hakaaro Māori. Me aha ahau? Nā, he will tēnei e kōrerotia nei, nē? He aha tā tātou kupu o te kāinga nei mō te will? He wira? He wira. He wira. Kōrero wira. Ko te wira. Ko te wira. Tohu tō ki runga, nē? He wira. Well, horekau tēnei mate i pā mai ki ahau, nā te mea i ahu mai au i tētahi whāmere tino rawa kore rawa atu, tino poa atu. Horekau kē rawa ōku mātua i waio mai ki ngā tamariki, nē. Engari, hono, ko tā mai te pātai nei, me pēhea te āwhina i te tangata nei? Horekau kē tana māmā e hiahia ana kia tuhituhia ana hiahia, Me pēhea te tuku i ana taonga i muri i tana matenga? Ahakoa, kua tatū kē i a ia, me tuku aua taonga ki a wai mā te hanga nei. Kia kahuri atu ki a koe te tota e te roia. Ā, e tika ana kia tīmata i te Ngāti Rehia, nē? Oh, i te roia, i te roia. Ā, nō, i a au e whakarongo ana ki tēnei pātai i toko ake te whakaaro i roto i a au, he aha te take kāre ia e hiahia ana ki te tuhi? i āna hiahia, nē? Kōrero. Pēnā e, e kaha ana ia ki te kī atu ki ana tamariki, ki tētahi tangata, āe e tuku atu ana tēnei taonga ki a koe, he aha te take kāre ia e hiahia ana ki te tuhi? I te mea e, pēnā e mau ana au i taku pōtae rōia nei, āe e tika ana kia tuhi, kia, kia mārāma ai, ā, te iwi, Ā, kia mārama i ō tamariki e hanga pērā ana ōku, ō whakaaro mō tētahi taonga, whenua, wāhi aha raini. Nā konā pea, mā reira pea, kāre tētahi wāhi raru ka puta pēnā ka, ka mate koe. Āe, anei te roia e kite nei ana. Ka me tuhi rawa. Nā konā e moe ana te tangata, e moe ana ngā tamariki, e hiahia ana koe ki te pērā. Kore raru, e whakapau moni nei te nuinga o ngā Māori mō te Taraipiunara, te take, i te mea, i te whakawā nā wai tērā e tuhi, nā wai tērā e tuhi. Nō reira, horekau e te, horekau tāku i te kō atu, i te mōhio, horekau mā te tuhi ka mana te kōrero. Ka whānau mā te hopu ki te kāmera kē, nē? He aha te mate o tērā? Pēnei i, i taku whakarongo atu ki tērā, nē? E mōhio ana au taku karani, we, taku karani, e kore ia e haere ki te rata Pākehā. Ā, hei aha taku haere ki te rata, ki te kōrero mai ki ahau he aha taku mate? E mōhio ana ahau. Nō reira ki te kī atu ki te. Te, ki taku karani me haere koe ki te roia tuhi reta ai e mea ana ka waiho i te whare i mitimiti ki a Moko, e kore, ahakoa tana hiahia waiho mai ki ahau, e kore pea ia e hakai i te mea he Pākehā, he roia, he tērā taha kahore ia e hiahia ana ki te pēnā. Nō reira, hei tōna wā ka kōrero mai ia i wana kōrero, ka tango au i taku waea. Rikoata, ka hopu i wana kōrero. Ahakoa, tino matau te rawe ki tana karani. Hei tāku, me mau mai tō karani konei a te tae wā nei. Āe, āe, tika. Ki te hono tonu tana uru mai ki roto i a tātou. Te awa ana kē. Ahakoa tēnā, anō ki a au, e whai mana tonu ana rānei tēnā i roto i te kōti, i tēnei rā? He uira tēnā. Ka pēhea mehemea ka pēnei? Moe ana i pā tēnei raruraru ki te o ngā iwi mahi pāmūru nei o konei i mua, ko te, ko te matua e tuku ana i tana pāmu ki tētahi, ki tana tamaiti kotahi nahe i roto i ngā tamariki katoa, ani pea 10 kē wana tamariki. I tana kore e hīheke riro tana pāmu i tētahi atu, ani pea ko taua tamaiti nei e aru ana i tērā mahi nei, i pau nei tana kākā katoa, tana ora katoa ki runga i taua mahi. Nō muri mai, Ka huri koarongia e te kōti, he, nā te mea kāore i tika ki ērā atu o ngā tamariki. Nō reira, kei a koe rānei te tikanga, kei te, kei, kei te kōti rānei te tikanga i te mutunga? Mehemea ka tuhituhi au aku taonga katoa, ka waihotia ki taku kōtiro, kāore ki ērā atu aku tamariki, ka mana tērā? Ka mate hau? O ka whai wāhi ērā atu tamariki te whawhai mō te pāmura. Mm. Nē. Ka whai wāhi rātou. Te, te, a mātou, pērā, e haere ki te kōti, ki te whawhai mō te whare i whakarerea mai ki tēnei, engari ka uh, totohengia atu e, e tētahi atu, e nāna kē te whare. Pī, ki whakapau moni tērā, ki te haere ki te kōti, kia ū ai ko te wira o te tangata nāna i tuku te whare. I pēhea te mutunga? Ko riro te whare. Horekau i riro i taua kōtiro rā. I noho ki tā te wira e kōrero ai. Engari e hia, tahi, toru, whā pea ngā wāhanga i haere mātou te kōti. Kia mana tonu ai ngā tuhinga o te rōia mō tērā. Engari ko te tino hanga oho nei, hōhā nei, wērā momo āhuatanga, i te mea I te wā o mua, mana te kōrero o te tangata. Mana te whakarongo o te tangata. I a ia nei me tuhi mārika katahi anō ka mana, me te mōhio, e, kei kona te roanga atu o, o, o tēnā whakawā mehemea ka, ā, ka werongia mai, ka tautohengia mai e tētahi atu. Ahakoa ko tau kē. Koe tēnā ko taku hoha ki tēnei ao. Ko huri ki te mahi wēnei mahi, i te tuhi mautini na Mateu me rana, ne. Horekau e hake te mate o te korero penei i ta matou whanau, i korero a tahi matou, te po mimi ka riro i a koe, te tokotoko ka riro i a koe, ne, me rana. E kōrerongia ana e wā tātou mātua, e wā tātou tūpuna i mua. Engari, nui atu taku ware ki a rātou i wā rātou taonga. Āe. Kei reira kei wāku kōrero e pā ana ki tēnei take. Mēnā, mēnā e mōhio ana au, he tangata, e, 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 ētahi mea pai kei tētahi tangata, A mōhēhē ana au, a tata tonu ana ki te mate, kua haere au ki te, ina mate koe, hēhē ana au tō kano. Pēnei te mate o taku matua Jimmy Brown, tana tokotoko i roto i tana, tana, tana kāwhena, hau atu au, tango mai te tokotoko, nā, te tokotoko o te kaumātua kei, kei, kei taku whare. Horekau e kōrero i, i, i te mea nui ngā tangata i reira horekau i maia ki te tango mai te tokotoko. Haere atu au ki te tango mai te tokotoko. Engari a koe ko maia. Oh, tino maia. Koe wena ko wā. Tuhi ai tana wira. Mena, mena ngākau nui ana koe ki tētahi mea nā tō mātua. Nāi. Me, me. Koe tēnā ko te āhua i mua, nē? He, he tino tapu tō te kupu a te tangata i mua. Pēnei ana me Tutaua Kukurani, i, nāku ia i tino tiaki i, i, i mua i tana matenga. Ā, wana tamariki ake, ka nui hoki tō rātou kuare ki te ao Māori nei. Nā, i, i a Takukarani e takoto mai ana i tana moenga, ka mea ia, e, ki mua pū anō i wana tamariki, ka mate au, ka riro ēnei taonga, ēnei pukapuka ki a Kīngi. Nā, he tino tapu hoki tō tērā kupu. Hei haka, ā, ko taku mahi hei haka kaha ake i tērā kī tauringa ana i mātou ki a rātou, ā, i roto i te ao Māori kei te Māori tētahi tino kī taurangi nei. Ka mea mai rātou, oh, he aha taua kī taurangi? Mea atu au, he pinky promise. Āe. Nā, takoto mai ana taku karaini, mea atu au, he pinky promise ki a au. Ka mate koe, ka riro katoa mai wēnei taonga i a, nā, nā, ka kata mātou, ā, kata ana mātou, nā, ka pinky promise. Nā, kua mana tērā. Āe. Nā, kua mana te piki pama, kua mana hoki te kupu. Āe. Kīhai hoki tētahi mea i tuhia. Ana he mea i tatū i runga i te, i runga i te mōhioranga o te kaumātua nei ki ngā mea ka mahue mai. I te wā i tā mātou pāmu i te kāinga, i pātai, ahau te mea mutunga i te pāmu, ahau te, te, te tamaiti mutunga i te i miraka, kumekume i ngā titi o ngā kau, mea ka mea mai taku pāpā ki au, e hoi nā, e na mutu au te mahi i te pāmu, he hēna koe mā te, māu te pāmu, mea atu au, nō reira au e hēna ki te kumekume ngā titi o te kau. Nā, ka riro tā, tā, tā mātou pāmu i, i taku tuakana tini. Me, me pērā te, te, Me, me pērā te mahi i ngā mahi, well, e, a, a mātou i āianei. Yeah. Oti ki au te, uh, mea atu ki wā tātou maku tamariki ko, e, ina mate au, ngā wāku taonga he he nau kia hokongia e koutou, ka tukungia ngā, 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 ngā moni, ngā rawa ki waku mokopuna. I konā kua pātai au ki a koe, āe, e pai ana nō tēnā hakatau mō te pō mimi. Nē? Te roa hoki ka rongo au i tēnā kupu. Mate anō i te hari. Engari, ko taku pātai ki a koe, ki a kaurua, ki a koutou, ka rerekē tā koutou titiro mō te whenua? Pēnā i taku pātai, nā te mea, He nui te raruraru o te takoto o ō tātou whenua i te kāinga nei, nā runga i te aha? Nā runga i tēnei momo tuku e kōrero nei tātou. Nā, ka mea ngā mātua ki a koe i te whenua nei, ka haere katoa ngā tamariki ki te tāone, rapu oranga ai mō rātou, mahue mai ana tō aunty, tō uncle rānei, ko ia nahe, tana mahi, Ā, tae noa kia 80 ana tau, tana mahi he tuatua haere i ngā perepere haere ngā tūmatakuru, i noho mā tonu ai, i kā tonu ai te ahi, kā o te kāinga. Kātahi ka mate wana tungāne, wana tuahine, ka hoki mai ngā tamariki, ngā mokopuna rānei, ā, ērā atu o, o ngā tamariki e kūware kē ana ki ēnā ōhākī i waihotia mai He aha te, te hua? Maringi ana te toto. Kāore ara, kāore rānei tēnei āhuatanga i pā ki a koutou? Tino pā ki ahau me tōku whānau. Ko hokihoki mai ngā whanaunga i āianei nā, e totohe ana nō tātou katoa te whenua nei. Ka rerekē tā koutou titiro mehemea he whenua, me āta wira marika? Hore kau wērā mea i pā ki tā mātou whānau. Nē? Engari, wētahi, te taha, tahi taha o tā mātou whānau i pērā. Engari, te, te mea tika o taku matua i te hakatikatika i tāna whānau, i te moa i te haerenga i te hanga, te kōrero mō te whānau o tētahi atu. Koe tērā ko te take e noho Ā, hakae nei mātou ki ngā tikanga o taku aku, o taku pāpā ki a mātou, nāna mātou i kōrero, ka hakae katoa mātou, e mōhio katoa nā wā mātou tamariki, wā mātou tamariki mokopuna, te pāmu kei te, kei tā taku tuakana, nā te tukanga. Engari horekau e, e pāpāhia ana i a mā, i a rātou ki te hoki atu ki reira, ki te hararei, ki te noho, ā, ki te, ki te patu kau poaka rani mō rātou, me nehe hena rātou. Koe tēnā ko te tino tikanga tawhito i tupu ake au e koinei ko wērā mahi. Nō te pai tēnā o te whai whenua, o te iwi whai whenua. Tēnā me te pai tērā o te huianga ki te mira kakau, o riro ki tētahi atu. Engari, kei tērā whānau mēnā e, Kei tērā whānau wēnā āhuatanga e mohe nau, e raruraru kei roto i wētahi o wā tātou whānau e pā ana ki ngā whenua. Pēti i ngā mea haere ana ki tāwāhi ka hoki mai, ka mea, oh, nā, e whai hea ana au ki konei. Koe wēnā ko ngā, ngā, ngā pōraru kei roto i wēnā āhuatanga. Me hakati, nā, pēnei i au nei, ā, kore waku tamariki, waku mokopuna, Ko te whawhai mō taua take tēnā, e kona au i mua te taku mateke ki te haka tikatika i a rātou i roto o rātou te haka. Tētahi kōrero i rongo ai ahau i hanga, i hanga ongaonga ai au i roto i tēnei raruraru i pā mai ki ngā whānau o te kāinga nei, i pēnei nā,. Ko ngā kaumātua nā rātou ēnā hakaritenga, kua mate rātou. Kua kau kē whai mana ana ā rātou hakaritenga i waenganui i a tātou ināianei. Kua kau kē au i mōhio ki ēnā kaumātua e kōrero nei koe, nē? Tika. Nō, ehara i te mea e hakahē ana i ō kōrero, te hanga nei nā te mōhio o tō pāpā, nā te mōhio o tō whānau, me pēhea te tiaki i a koutou anō i tika ai. Engari ko ētahi o ngā whānau nei, hō, he homa, whawhai marika te tuakana e teina, puta tahi, kurukuru ana mō te whenua te take. Engari ko tērā te mea nui me whakarite, e pērā mātou me tā mātou māmā, i whakariteritengia ngā āhuatanga mōna mō ngā whenua, kōrero nei mō ngā whenua, ā, i mua i tana matenga. E, ka whakatūngia e mātou ngā kaupapa e taea ai. Mutunga, mutunga mai, ko te whare me e rua eka pea i, i, i te whare, ko te papa kāinga. Nā, ahakoa ko wai te mea ā, e hoki mai, e taea e rātou te hoki mai ki te noho i runga i tērā whenua. Engari, ka taea, ka taea ki tētahi o mātou mōhio nei, Ka tangongia mai e ia tāna whenua mō tōna ake whānau, nei tēnei wā tonu āhua raruraru ana ki hea te, te whare o tana kōtiro tū ai, i te mea nā mātou i tono me hoki mai ki runga i te whenua. Koia tērā te take i wehe pēnei, i whakatū pēneingia ai te whenua kia whai nohonga. Wētahi o ā mātou whenua kei roto i te whenua rāhui, wētahi he, he, he rerekē ngā āhuatanga, engari te wāhanga, te wāhanga hei whakatū, kia tū ai ngā whare o ngā tāngata hiahia whare. Nei oti tērā i a mātou, wētahi wāhanga i turea, wētahi wāhanga me āta whakaae ā-whānau nei mātou kia ū ki te kaupapa. I runga i tā mātou, tā mātou whakahoki mai wā mātou whenua, mahingia ki roto i whenua Pākehā, āta haere mātou te whakahoki kia whenua Māori me te mōhio ka kōrero pērā, oh, waini kua puta mai ngā whanaunga, ka mea atu kia mātou ki ngā whanaunga, hoki mai ki tēnei wāhanga o te whenua, kua wātea kē, pai ana. Ka wētahi atu, haere mai te, me haere mai, tērā, tērā, tērā whakatauki, nē, e, e kore papatō te whenua, ina kore takahia. Nō reira, te hunga haere tāone nei, ka kore mōhio ki ngā kōrero me ngā whenua, ā, engari i, i te āhuatanga tērā o tā mātou whāia, ka tiaki tonungia he wāhanga kia whai wāhi ai rātou kia kōrero mō tā rātou hunga kāinga, mō tā rātou tangata whenua, kei konei tonu. Taonga nei, matenga atu, He mea tēnei ā whānau though, tā mātou whānau. Ka mate atu tā mātou māmā, taria mai wana taonga katoa ki roto i te rūma noho, i kona mātou mehemea nāu tērā pounamu i hoatu ki a ia, whakahokia mai te pounamu ki a koe and māu e hoatu ki tētahi atu. Ngā taonga katoa e pērā nei a mātou i roto i wā mātou ake mate. Kia, kia whiwhi taonga ai te katoa, mokopuna atu, kaihana atu hei, hei manatunga mō tērā mate. Ātaahua tēnā whakaaro nā, e tautoko ana whaea, pērā hoki ana tā mātou whenua i te wā i mate ngā mātua o tōku koroua, ko te whare i tupu ai rātou, he pīki wāhanga, ana i, i whakawehewehea kia hohou ai te rongo i waenganui i ngā tamariki katoa, ā, i hanga kia waru ngā whare o, o runga mai i tēnā whenua, ā, mō te whānau, ā, waihoki he, he papa tākaro mā ngā tamariki, ā, engari he wāhi haumaru, ā, kia noho kotahi ai te whānau i runga i tō rātou ake whenua. Ā, he iti iho hoki te, te reti, ā, mō te noho ki ēnā whare, he whare hou, ā, āe, ki au nei ka pakari ake, ā, te wairua, te noho a te whānau mēnā ka pēnā te āhuatanga, ka whakaae i runga i te, i te wairua pai. Pai anō tēnā. I roto i taku whānau, ā, kua kōrero ngā tarahiti kia wāwāhi i te whenua, nē? Engari e mōhio ana ki te wāwāhi i te whenua, ā, nā, nā, ko konā tō whenua, ko konā tō whenua, nā, hoena anō te rahi ka pēnei. Pēhea te tū whare he pou noa iho ki ia tangata. Ā, nō reira i āianei me hakai ngā tarahiti katoa. Mehemea e hiahia ana te tangata ki te hakatū whare ki te whenua. Ā, e hanga, e hiamo ana au ko, ki taku taha kaunihera, e harikoa ana ahau kua mana anō te ture rēti whenua Māori hou, ā, i te mea he nama nui e noho ana ki, ki tō mātou whenua, 16,000 tāra te nama e noho ana ki runga i tērā ā-rēti nei. Mōhio ana ahau i roto i tēnei ture hou, ka korengia tērā. Engari, koi, koia taku hari, ko taku āwangawanga pea, oh, nā, ngā uri 10,000, nō rātou te whenua i te kāinga, katoa mai, katoa mai mātou ka hiahia i te whenua i āianei kua, kua hakakorengia tērā nama nui e noho ana ā-rēti nei ki te whenua, e o e tūpato. Hoki hoki mai ngā whanaunga. Ka mutu, tēnō raruraru nui, Mō te Tarahiti te take. He, te koe ngā mahi ki ahau mō ngā tāngata mahi i roto i te ture. Āta whiriwhiringia te ture Māori because ka hakatūngia ko ngā Tarahiti ki runga i ngā whenua Māori, highway Tarahiti i runga i te whenua rāhui, wērā momo mea katoa, ka hē katoa ngā whakaaro Māori, ka kore e taea te, ngā mea Ahakoa i runga i te papa kāinga, me haere anō koe mā te Kōti Whenua Māori e āe mai kia tangongia mai tērā e hia nei eka, kotahi eka pea hei, hei nohonga, and then ka raru ki ngā ture o te, o te kaunihera, mehemea ia ka homaingia ngā permits, wērā mea katoa. I te, he maha ngā tāngata kore whare, mehemea e tukungia ana kia mahi ki runga i whenua Māori, Ka, ka, ka ea tērā. Ari kore, kore tae ki te umi hua ngā whare. Ia, e pera wai tātou marae, e take anō tēnā. Koe anō, koe anō nā ko ngā tau kia tiro i a Hautia, nē, a ngā tau e heke mai nei. Taku aroha, nāku tātou haka kotiti ki ngā whenua nei. Take anō. E take anō tērā. Āe, e take anō tērā, nē. Engari, te, Te, nā, tēnei mea te, tātou te Māori, tō tātou nei whai rawa me, me tika ana tērā kōrero, he whenua. Mm. Ehara kei i ngā taonga Pākehā nei, nē. Ka pai, ka pai. Pēnei a kōrero taonga ana tātou hei tuku iho ki o, ki ā tātou uri i muri i a tātou, i kōrero whenua ki ana tātou, te nuinga o tātou, nē. Yeah. Ka pēhea a Ngāti Rēhia ki Tāmaki Makaurau? E, me, me, Tō whare me tō koata eka, aini pea me wāwāhi kē, nā, ki a koe te whare mimi, ki a koe te kīni. Ka waima, ka whai rawa rawa atu te tangata i Tāmaki ka koata eka. Āe, ka whakaaro, nē, āe, koata eka, ko Mere nē kei te tangata nē. Ka pai, kia ora tātou. He kōtiro ki au te wahine nei. Ka mārenatia rāua ko tana tāne i tērā marama, nāna i īnoi mai kia tukuna atu tētahi o aku taonga whakairo, he mea tuku iho e taku pāpā, arā, e tana tupuna. Ka whakaae ahau. I muri i te mārena, ka haurangi ētahi o ngā manuhiri. Ka tākaro whutupaoro me taua taonga. Ka pakaru. Kīhai ia i whākī mai. Ka pātai au ki a ia āhea whakahokia mai ai, hei tāna, kua pakaru kē te taonga nei. Ka rikarika ahau. Hei tāna, he aha te raru, he taonga noiho, ko wai e tika ana? Take nui tēnei, te tiaki i te taonga i te tuatahi, nē. Ā, hoi anō me, me tīmata ki a koe pe, ā, hei taku whaea, ngā kōrero pono, kātahi ka haere pēnei mai ana. Ā, ko te tuatahi, i te, i te rironga atu, he tino, he tino take nui tēnei te kōrero mō te taonga. He aha te taonga? Kia ora. Ā, te taonga he nui, te taonga he iti. Nō reira, ā, pēhea nei, ā, te wāriu o tērā taonga ki te tangata i hoatu ai. Nā te mea, nā tana kaumātua te, te taonga nei, koia i tino manawapātia, ā, te, te manatunga nei, i te mea he manatunga, mehemea he manatunga nō te tangata kua mate, he nui te whakaaro mō tērā taonga. Ka, ka mutu, he nui ngā taonga Mā tētahi atu titiro hou, he ake rānei te take i taongangia e tērā, ā, e tērā mea he, he koretake noa iho. Ā, hoi anō ko tāku i, i taku whakaaronga ake mō tēnei, ko te mea nei, ka hoatungia. he taonga o te whānau ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā, nā te whānau katoa te take ki te tiaki i tērā whā, tērā whā, taonga. Nō reira, me whakahoki mai, me whakaora, ka whakahokia mai. Ā, mehemea horekau i nui te whakaaro ki te taonga raka i te tuatahi, e aha kē i inoitia. Kia ora. Āe. Pai tēnā whakaaro mō te wāriu o te taonga, ka mutu he aha te taonga. I te mea kaha kōrerotia ana e tātou mō ngā toys, ngā taonga a ngā, ngā tamāriki e pērā ana, engari tērā te mana tūnga. Nō reira me pēhea tātou e tiaki i ngā taonga rerekē, ka mutu he aha tana wāriu. Pai tērā, pai tērā kōrero. Ka mutu, kia mōhio koe, ka haka, mahingia tātou ngā mea taonga, ahakoa te koretake. I tētahi wā, i roto i ngā Māori, ko tērā Manchurian mushroom i mahingia hei rongoa, he rongoa ora ngā mea katoa o te ao, he mea e whāngaingia ana ki te tī me te huka me te yeast, he yeast. Tāhi i te mea ka ora ngā, ora ngā diabetes o ngā Māori, tahi ka eke te Manchurian mushroom nei hei taonga. Tae pai kia whakaarongia he aha te tikanga ina mutu te kaha o te Manchurian mushroom nei, me pēhea tōna tanu i te mea e taonga. Kātahi ka, ka whakanuia te, he mea tēnei, he, um, he ngārara. He ngārara tēnei, ka tiakingia, nā, ka inungia te wai hei uh, wai ora, hei wai rongoa. Kātahi ka taonga, kātahi ka kore mōhio, tapu atu te mea nei, ka kore mōhio me pēhea te panga. Āe, Nā. tika, tika. Nā reira, he momo rerekētanga tō te taonga Māori ki ngā taonga e mea noatia ana he taonga. Um, engari ki au nei tēnei momo take te whakairo, he, he taonga tūturu ki a tātou te Māori. Mm. Ā, he maha hoki, ā, te kaha, he, te whakaaro nui, ā, ka whakatōkia ki tēnā momo taonga. Ā, koia i whakaheke ai ki ngā whakareanga. Ā, e aroha atu ana ki te, te matua, ki te māmā rānei nānā tēnei taonga i, i takoha atu ki tana tamāhine. Ā, me te pōhēhē nui o, o ngā porohaurangi rā ki te, ki te panga noa. Ā, he kuare pea nō rātou, he kuare hoki pea nō te mātua, ā, aua hoki. Pai tēnā kōrero, ka mutu e mihi ana i tā tō kōrua aroha ki ēnei tangata, anei a Ngāti Rehia me taku ngākau tio. Nō, e, e, e hoki anō au ki te, ā, ki tēnei pātai, nā wai pea te hē, ā, i tēnei. E kīa ana au, ā, ko te, ko te matua tēnei e pātai ana nē. Nāna te hē, e kīa ana nāna te hē. Mēnā e whakapono ana tēnei matua, he taonga tēnei, He aha ngā haepapa, ngā tikanga ki te tiaki i te taonga i a ia e tuku ana te taonga ki tana kōtiro? Pena he taonga, tino taonga tēnei, manatūnga, me tana whakaae atu, ae, e pai ana, ā, kia noho tēnei taonga i te wā o tō mārenatanga, Me noho hoki tērā matua ki te tiaki i taua taonga rā. Kaua e waiho kia noho tērā taonga mō te pō o te haurangi, i runga anō i te mōhio ka pērā te haere o te hui, nē. Ka haere mai te wai harihari, ā, mō te tūpono ka pērā ngā tāngata, ngā manuhiri me tērā taonga, whakahokia tērā taonga ki te whare. Pēnā e whakapono ana he taonga tuku iho tēnei, haere koe me tērā taonga. Āe, āe. Nā te matua te hē. Nā te whaea rā, te, te pāpā rā, ia, me tana kore ia i tino whakamārama atu pea ki tana kōtiro, me pēhea te tiaki i tēnei taonga nei. Āe, engari whiti rawa tērā kōtiro te pātai mō te taonga, me te mōhio, me te kūare, e, ki ngā kōrero katoa o te taonga. Ā, ki wētahi, ko kite kau i tēnei, ki wētahi, kia tae rānō ki te kapa haka, ka tae anō ka rapu i ngā taonga hei whakapaipai, hei mau taonga, engari i ngā wā, ā, hono i te wā o te noho ki te ao, horekau kē e whakanui ana i te taonga, ā, he, he pounamu nui ho tērā, o he toki nui ho tērā. Waiho noa ki te waka huia, mō te wā ka hura mai tētahi hui Māori. Āe, kia tame te hui Māori, ō, titi pai ngā, ngā heru me ngā taonga mau kaki nei. Engari, ā, i tua atu i tērā, kore, kore kitea te. manawanui ki tēnei mea ki te taonga. E tino, tino hohana au i tēnei, i wēnei rā, ki te nui, ko Māmā noa iho iāianei, te whakairo. Ko Māmā noa iho, te tangata katoa e, e, he kīpai ngā tāngata mōhio te whakairo. Mōhio te whakairo wheua, rākau, ngā mea katoa, engari horekau ko te, tō tātou whakapae, ngā, ngā whakairo e mahia nei, he, he mahi ana ki te hohonutanga o te kōrero o te Māori. E mau ana ia i ngā kōrero o te Māori. Engari, ko te hunga e rapu ana i tērā taonga, e horekau kē e whakapono ana, e whakaae ana rainei ki wērā, wērā, ki wērā kōrero. Nā, i roto i tēnā, koe tērā tāku e kī ai, he aha te taonga? I pēhea kē i taonga ai? Kia ora, kia ora. Ka mutu mena ka tae mai ano pena e korero tuku ana nga kupu tohutohu ki tenei tangata, ka tae mai ano tenei take ki a ia, ka aha ia? O koutou whakaaro. Ka tino whakamarama atu ki ana kotiro, ki ana tamariki, Anei, mena ka whakaae atu, ka hoatu tēnei taonga, anei ngā whakaritenga, kia haina pea i te kawenata. Oi, oi. Oh, me pupuri, kaua e whakaae. Me Kaua e pupuri ngā whakaae. taonga. Āe. E, me pupuri, kaua e whakaaengia ki ahau. Ka mutu, te mea ko pakaru nei, me haere tērā kōtiro mā rātou anō e utu kia mahingia tētahi atu. Kia ora, kia ora. Ia, kia ea tērā, i te mea, ā, He nui, nē, what I, oh, me aroha ki te tangata, oh, e kore ia te mea, te mea, te mea. Me mea i whai whakaaro ia ki te taonga nei, e kore tukua kia pakaru i te tuatahi, engari i te tuarua, te whakahoki atu ki tōna ake ūkaipō, me whakahoki tika atu. Pai tēnā. Āe. Whakatōkia te mana, nē, whakahokia te mana o taua taonga ki, ki te matua. Ka aroha. Ae, tautoko ana au i tērā, ahakoa ai ki a au. He aha raini nei te taonga nei, nā hoki ka whutupārongia. He aha tēnei taonga? Nā te momo. Pai tēnā. Me taku tautoko, nā, nā tērā kōtiro i hē i tana kore e whakamārama atu i, i pakaru tēnā taonga i taua wā rā. Engari te pikitia nui, Pea, me, me whakamārama atu ki ā tātou tamariki, anei ngā, ngā tikanga ki te tiaki i ngā taonga, ki te kore rātou e whai, me pupuri i aua taunga. Kaua e hoatu. Pai! He hoa tōku, 10 tau taku mōhio ki a ia. I ngā tau tata nei e hōhonu haere ana tana pouritanga i ētahi wā. I ngā marama tata nei ka tae ki te mea tino hē. Ka ringi mai ki au ka mea ia ko te haka mate ia i a ia anō. I taku kaha manawa pā ki a ia ka ringi au ki te pirihimana. I āianei kua haka mau ia ki ahau mō taku hakauru atu i te pirihimana ki roto i tana ao. I hē rānei ahau? Me pēhea te noho hoa ā muri ake nei? Hui, he tauma, take taimaha rā tēnei. E kōrero ana hoki mō tēnei mea e kīia nei āianei nā ko te haka mōmori, nē? Ko tēnā ko te ingoa, kupu tika mō te haka mate ake? Ki a au nei, ehara. Ha, ehara. Ehara. Nā te mea ki a tātou o konei, te haka mōmori, he haka mōmori anō te haka mōmori, nē? Mena e hakamomori ana koe, e nana ana koe kia oti te tae mea i a koe, hakapau ana koe i tō kaha ki taua mea, nē? Engari ko te patu i a koe anō kia mate, nē? Me pērā kē pea te kōrero. Nā, kua pirihimana, kua tae atu te, te pirihimana ki tana hoa, kātahi tana hoa ka hakamau ki a ia, mō te tono pirihimana ki a ia, nē? Nō reira i hē rānei ia? No. Ki ahau, no. Kahore rawa. Ko ia kē, ko tana aroha, ne? Ko tana ringi atu ki te pirihimana, ko tana aroha ki tana hoa. Ā, mehemea kahore tana hoa i te kite i tēnā i āianei, aini ai ka kite. Ā, haua hoki he aha ngā kōrero kei muri i tēnei kaupapa, kei muri anō i tēnei pātai, ngā āhuaranga o taua wā tonu, rakau kē i āhei te hoa te, haua, whiti ki kō atu i tana hoa e, e, e mate pēnei nei. Engari ki ahau, nō, i, i pai anō i taua wā, tana ringi atu ki te pirihimana. Ko taku pai katoa e kōrero ana tātou i tēnei kōrero i tēnei wā e ora tonu ana te hoa, nē? Kahore tātou e kōrero ana mō te tūpāpaku. Nō reira, āe, tautoko ana au i tana mahi ringi pirihimana. Ka mutu nō tana ringi atu ki a ia, ka mau ake ai tana hoa i roto i te kupenga o te raruraru nei, e, e mau hoki ana i ngā whakaaro o tōna hoa hoki. Nā, mehemea ko tana ihe kia ringi atu ki te pirihimana, me mōhio ia, e, ko tana āwhina hoki nui tērā i a ia. Hoi nō, ka, kua hanga pā mai tēnei mate ki a au i roto i ngā tau, nā, ka ringi mai taku hoa ki a au, nā, me tana hiahia kia, kia here i tōna anō kaki, hoi nō, kia matemate noa atu. Hono, i a māua kōrero ana, e, i, i rongo kē au i roto i, i, i tana wairua, ehara te mea e hiahia nei ia kia mate, engari e noho mokemoke mārika nei ia, e tangi nei tana ngākau ki ētahi tangata kia huri kau mai anō ki a ia. Ahatia tana tino koroma ki a, oh, e hia ana au kia mate, kia mate, kia mate. Nā, i rongo ki au, no, e, ka nui te mokemoke o tēnei tangata. Me noho mārika au ki te whaunu, kōrero tahi ai ki a ia. Kātahi au ka hakamōhio atu ki ōna mātua. Kīhai ōna mātua i mōhio, ā, e raruraru pēnei ana tā rāua tamaiti. Nā, nō te huringa mai o ana mātua ki a ia, kātahi ka puta mai ko te ora. Ko tana tino mate pea, kīhai ia i mōhio me pēhea te whātoro atu i te ringa āwhina ki tētahi. Nā, hei ko tāna, kotahi noa iho te haka utu, hono, ko te matemate noa atu. E, koe tēnā. Koia taku, he, e aha ana au, e mataku ana ahau ki tēnei kaupapa, ā, e mataku ana ahau ki tēnei mate, engari e tika anō ana kia kōrerohia te mataku, nē? Ā, ko, ko ngā taitama tāne Māori i waenga i te 16 ki te 35 tau te kaumātua, ko te tūpono o tō mate ko tō ake ringa, koia te, ka mate koe i tō ake ringa, atu i te mate pukupuku, ate i te rewharewha, atu i te aha raini atu, ko ngā paikīniti mō ngā, mō te hunga pēnei i a tāua nei, Koia kē, ko te patu i a koe anō. Nō reira e tika ana kia kōrero i ngā kōrero. Haka, ma, pēnei i ngā tīhāte kua, kua mahi nei a Boys Can Cry Too, ko te tango i te wete kei runga i tēnei kaupapa, kia hakapuare i te taumata kōrero ki tēnei kia kaua ngā tāne e pēnei, nē? Mm, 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 mm. Ka mutu, i roto i ngā tau tata nei, ka nui anō te tini o ngā tangihanga kua tae nei au, nā ko ōku anō whanaunga e takoto tīraha mai ana, nā te haka momori tonu anō te take. Ka ongaonga au i tērā āhua, ka tū au ki te kōrero i te marae, ka mea atu au, e tātou mā, e ngā tamariki kei roto i tēnei whare e mārama nei ki, ki waku kōrero, ehara kē tēnei mahi i te mahi tika. Kaua koutou pōhēhē he mahi pai tēnei, hono kia haka rangatira ai ko koe, no, e hē noa atu tēnei, tēnei mahi a, a, a ngā iwi nei. I te mea, e, Ani pea, e takoto ana ia i runga i te rangimārie, e, e, engari anō te whānau kua mahue mai, kei konā kē te, te ngau. Ka mutu he ngau roa. Ahatia he, No, ko taku haka tupuranga pea te, te haka tupuranga e tino taka nei ki te he. Ā, hono, e, e, e rapurapu ana ahau me pēhea e, e kōrero ai ēnei kōrero i raro tonu i ngā tikanga Māori. E, hono, hono, kei konā pea tētahi e, wānanga anō mā, mā tātou. He mea poto te raru, mo ake tonu atu te mate. Nō reira, me āta, he aha, kia noho Māori ai tērā momo whakaaro ki roto ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā. Ahakoa pēhea te taimaha o te raru, ko te mate mō ake tonu atu. Tēnei take, take mōrikarika ki au. Tika. E hakahē ana au i ringi te korakana ki te pirihimana, te tanga, ngā tāngata tika ki te ringi ko ngā, ngā tāngata i te, i te, i te, i te whare porangi. I te mea, e, e, tēnei, tēnei mahi e mahi nei wā tātou whānau ki a rātou anō, e, e mea kino tērā. Ko Pake tera, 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 tak, tena mate kia mātou i roto ta mātou whānau. Ki te au ngā tamariki, whānau mai, pikopiko katoa ana, horekau e mohe ana ki te kōrero, mohe ana ki te, ngari e hehe ana ki ta, kia ora tonu ai rātou. Ngā mea e horekau mate ana, Ka huri ki te mahi i wēnei mahi, ki a rātou anō. Ka pēhea ngā mea e whānau pikopiko nei? Kei reira ake te aroha, mena horekau rātou e pai ana ki tēnei ao, kua atungia tā rātou ki, ki te mea pikopiko ana. Tēnei ko taku hōhā ki ahakoa, au arena mena horekau ngā tāngata e waho nei e hakarongo mai ana ki wēnei kōrero, engari koe wēnā ko ngā waku whakaaro, he horekau rātou e mōhena, pēhea te mamae o te ngākau e mahua mai nei e rātou mō ngā mea nohinohi noa iho, kei roto i wā rātou ngākau e hakamate nei i a rātou. He mea kino tērā, Ko, nā, wā tātou tamariki koutou mēnā koutou e whakarongo mai ana tēnei mahi e mahi nei, koutou hara i te mea pai mō tā koutou whānau, mēnā aroha ana koutou ki tō whānau, kore koutou ko te mahi i tēnei mahi. Ko tēnei ko tētahi mea mōrikarika ki au, te mahi o wā tātou whānau, te mahi kino i a rātou, mata ka matamata i a rātou. Horekau e mea kōrero pai mōku, kei reira ngā mātua, koe tērā ko ā rātou mahi. Kei reira ngā, ngā tuakana, kei reira ngā teina, kei reira wā rātou whānau ki te kōrero ki a rātou. Mēnā he take, mēnā e, e wangawanga ana koutou, haere ki te kōrero ki tētahi o wā koutou whānau, kaua e, kaua e noho, ā, kaua e kōrero, kia oti, e mea kei, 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 kei a koutou te, te oranga ki te hakamate i a koutou. Hara tēnā mea te pai, mea pai. Nō, ko tāku tērā, e mōrikarika mārika ana au i tēnei, i tēnei mahi, i te mea, o kite au ngā tamariki e, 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 e pikopiko ana kei runga te moenga o 30, horekau noa wake noa, horekau kōrero ana, engari he hena kia ora tonu ai rātou. Ngā mea horekau pērā ana, E mahi nei wēnei mahi. A, akoa e mohe ana au e take i pērā i, ngari, kei re, he rongoa tērā, horekau. Mm, mm. Mēnā, mēnā rātou e ora mai ana, ka kite i te mamae o ngā, ngā mahua e rātou, mm. ko, ko mōhio rātou, tā rātou mahi horekau i tino tika. Mm. Koe tēnā ko tētahi āhuaranga e mahara nei au, i au e tamariki ana, i kaha mataku au ngā kaumātua pēnei i a koe Matua, i te mea ka tū mai koutou ki te koro ka mea mai, ki te hakamomori koutou i a koutou anō, ka tanumia kētia koutou ki waho ake i ngā taiapa o te urupā. Nā, ka mataku mātou i te mea, kāore kē mātou i hia ana kia wehewehe i ō mātou tupuna. Hore, i waihanga wena iwi i te keti kia tākahi ki a te iwi. Engari ko te mate i ēnei rā, kāore ngā tamariki o ēnei rā e taunga ana ki ngā tikanga pēnā. Kāore hoki e aro ana ki ngā kōrero a ō rātou ake kaumātua. Nō reira, hei aha hoki mā rātou mehemea ka tanumia ki waho noa atu i ngā urupā nei. Ahau nei, mataku ana ahau i te rāhua. Yeah. Ahau nei nā, kore au e tautoko kia pēnā rawa, kia tanumia kētia ki waho o te wāhi tapu. Hei tāku, haini pea he tikanga Karaitiana kē tēnā. Nā te mea i mate pēnā hoki ētahi o tātou, o tātou tupuna i mua rā, he rerekē te take. Rerekē te take, nē, ko ngā wāhine ono, ko mate ā rātou tāne. Ki tawhiti, ko kore hoki mai, nā, koe tera ko tetahi o ngā, ngā hua o ngā utu o tera mahi, ko ngā wāhine patu ana i a rātou anō, nē, e moe ana tātou, peke rawa i te pari, nā, ka mate atu ki raro. He mate rangatira pea, nē, i roto i tō rātou hinengaro. I hanga pā ai aku ringaringa ki tēnei take nā taku mahi i te pikitia nei, I te tekau tau ko pahure nei ko Māui's Hook te ingoa. Na tēnei pikitia e pā mārika atu ana ki te raruraru nei. I ako ai ahau i ētahi āhuatanga o tēnei mate, horekau ki au i mōhio i mua atu, pēnei nā, e ko te tāne te mea, ā, kore hoki tātou e kūare, ko te tāne te mea mate nui ana i tēnei mate. Ko tētahi raruraru ki a tātou tāne nei, kua kau kē tātou e tino. kaha ana ki te whāki i ō tātou āwangawanga, i ō tātou raruraru ki tētahi atu, nē. Pērā ana ahau, ētahi te nuinga o te wā, pai kē ki au kia mate, ehara i te mea kia mate rawa, engari pai kē ki au me pīkau wahangū ki au i aku raruraru, e, i te mōhio mai o te iwi e raru ana au, taku wairua, taku hinengaro rānei. He āhuatanga tāne pea tēnei? Nō reira, i roto i te haka tupu ake i āku anō tamaiti tāne, e kore mutu taku kōrero ki a rātou. Mehemea ka pā mai tētahi hakaaro pēnei ki a koutou, e, kia mōhio koutou me haere mai ki ahau, ka kōrero tahi i tātou. Nā te mea, ahakoa pēhea te pouri o tō ngākau, o tō wairua, mō te wā noa iho. E kahore tēnā mea ko te mau tonu. Kia mōhio koutou kei tua te oranga, te māramatanga e ora ai koutou. Ko tētahi mea hoki, ko te pikitia e kōrero nei ahau, ko te akoranga, tētahi o ngā akoranga nui i hopu ai ahau i roto i tērā mahi, ko ētahi o ā tātou taitamariki, E, he hanga pēnei noa i te tutu nei, kāore kē rātou e, e, e mārama ana ko tā Moko e kōrero mai nei, i muri i tērā mahi kāore he hokinga mai. Nā, ko te mutunga rawatanga tēnā mō te tangata. Kāore ētahi o ngā taitamariki e mārama rawa ana, koe tērā ko te āhua o te mate nei, nē. Hono e, e pōuri ana i roto i taua pōuritanga kāore e kite mārama ana. I mua atu, ka pēnei rā atu he raruraru nā kua tutū ki tēnā mea, ki tērā mea e rapu ana i tētahi aha rānei oranga mō rātou, engari ko te raruraru kē, ko te patu i a koe kia mate, ā, kāore koe hoki mai nei muri i tērā. He mea nui hoki tērā kia whakamāramatia atu. Tētahi mea, ka roa tēnei mate e pā ana ki ngā iwi o konei, ko te Pākehā, I mua rā, ko ngā rata Pākehā ki taku mōhio, i mua rā e tohutohu kē ana i te iwi me waiho huna ēnā take. Ko te Pākehā anō e akiaki ana i a tātou, mai rānō, kaua e kōrerotia. I runga i tō rātou mataku ina kōrerotia kua rongo mai tērā, nā kua aru ia i tērā mahi. Roto i aku mahi pouaka hakaata, kore rawa e taea e koe ētahi āhuatanga o te mate nei te kōrero. I mua rā, mehemea i mate pērā te tangata, kore koe kite i roto i te nūpepa. Hoi nō tāu e kite ai he tangata tēnei ko mate. E, horekau e kōrero mai ana i kona, nāna anō ia i patu kia mate, nē. Nō reira, i runga i te kuhu i te mate nei waenganui a tātou, me te akiaki a ngā tohunga Pākehā nei, kaua e kōrerotia, kei kō kē atu te raruraru. Ki au nei ka tupu haere hoki te taniwha nei i kona, nē. Nā, i ngā tau tata nei, taku haka pai kua tīmata te huri haere o ngā haka Āori āianei, ka mutu e moe ana au ngā iwi, ngā Māori kei roto i tērā mahi e mahi ana, e tino kaha ana rātou ki te kī atu ki te, ki te iwi, kaua e hunangia tēnei raruraru. Kia kaha tātou ki te, ki te kōrero mō te mate nei. Ka pai. Ka pai, ka pai. Nō reira, kāore, kāore i hē. Kāore i hē tō mahi. No. Hakaarungia koe. Pena kaua koe ringa atu ki te pirihimana, ka mate ke tō hoa, ko pēhea? Kāore rawa o hē. Nā, waiho atu tō hoa i runga i te rangimārie, mā te wā anō pea, ka tika ai.